Please. No vex. Baby. I say, I just say, abeg, make you wait now. No vex o. No vex, abeg. I don't remember the thing I want to talk. I don't remember the thing I want to tell you. Are you okay? I am very, very okay. I say I want to give you my body. I don't like cheap things. Okay, make I buy you beer now. You buy me beer? Oh, yes. Okay, you can give me the money. Anyway, me, I be photographer now. So na fine, fine face like you, I dey write. Me, I'm a plastic surgeon. And na the type of your face I dey look for to do my work. Okay, na how you dey write your egg in the morning? Unfertilized. Thanks. E just be like say me and you don jam for one or two places like that. I dey very sure. You no dey pass one time. I don't make the same mistake twice. E be like make I see your naked dress like this. Moron. No pass you. Your type need to be changed because you no get sense at all. So na you go be in chain, yeah? Look am. Look you. It is say you be fine girl. Look, because I just want marriage make I toast you. You fine? You no fine o. You dey waka copy am like a toro toro.